batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 31 tarík, 5 mac, 2025. Kessú Arkanor hóbor, ar kessú dase baár decór hóbor. Arekkán dase Twitteror mazé ARSA Freedom Soldiers account bóli hoiyóre zibá asé, íbar mazé ekkán post leikké dé hóbor. Iín loiyóre onorár muúntu házir óiyum. Toi foóila sátor mazé ziyán post ainné, yíanor mazé lekédde, ítararé hoóde, zimmadar úunoré hoóde, musolman ókkolor zimmadar bóli hoó. Zimmadar honnúnore hoóde onorá buzí loibá. Kintu hoóde añárar ducmonottú aré bicí añárar ítarar uore dase laánot donnán dase mustahek en hoóde. Laánot donnán bicí zoruri. Ó zimmadar unor uore eri. Te aró hoóde, ítara hoóde, añáráre hoóde, añáráre mane honnúa, Rohingya koumoré eri. Zok de hoóde, sáat dibó, sáat dibolla dase ki no deké, sópno to honódin no deké. Iín cúndor gorí buzíyo mor báiyain, baiththá baiththá word. Walekin ítara hoóde añárar ummidoré toubá ódde borbad gorí diyé. Ó zimmadar zuún, musolman zimmadar kuálar úne. Aró hoóde ítara bicí lamba thaim hoóde añárar loi ducmoni goríyoré, lagatar goríyoré, kucíc gorónor baabujud yó kessú hoóde fáida hásil gorí no faré. Iín haré hoór, hon zimmadaroré hoór, onorá buzí faror. Toi bicí córmor hotá, eddúr leikkéne, bad baki onorá thani thuni buzí loibá. Endilla dase aijja ekkán 31 taríkor hóbor. Aijja 31 tarík raitor 12 baze ekkán dase bút Bácon sorottú dase Nuaháli zaibolla niille. Bút yían dase ziyán niki Megna doriyar nam, yían mazé zaiyóre búttan dhufi giyé goi. Te eçé suwari accíl de, bútor fasindar accíl de 39 zon. Hoóde 20 zon tuwai faiyé, bútor fasindar 20 zon tuwai faiyé. 19 zon hoóde tuwai no far. Eçé kessú maincór leis diyé, hoóde eçé bútor mazé accíl de tin zon fulic, ar sair zon dase Ansar eriya, Ansar fulic, ar duwá dase Rohingya biyaram óiye de endilla ariya. Toi endilla aró oinno oinno dhoilla asé. Toi bad baki to onorá eçé gurufór mazé dekóra. Bidiyó ókkol, fotó ókkol onorá dekór. Toi dua goríba mor báiyain. Te endilla aziya Kiyopur mazé yó becá bicí larái hoilé becá bicí larái solér. Toi laráir mazé Mog bagi, dhoóñr bazi, cóñço bazi, kúilla bazi, tinúa asé fúañti. Mog bagi óite, Mog bagir dhoóñr bazi óite, cóñço bazi zedunúa asé, édunúaye fúañti miliyóre, Kiyopur mazé ódde, saíttu mukabalar mazé fúañti miliyóre mukabala gorér. Onorár muúntu kessú fotó yó diyóm. Toi onorá fori sai faribá. Mui baiththá baiththá gorí hóboror gón zingán homot dua. Toi ítara kamiyabi yó hásil gorér buli hoór. Te endilla zimmadar dóri felaiyé militerir, becá bicí maijjé, endilla hoi lekér. Toi laráir mazé yián hoitó saidde motamuti Ehón zetto Kiyopru, Saitwe, Meong tinnán cóor táki giyé goi. Arkanor 17wán cóorottú. E tiniyánor mazé zetto Mog bagiye nofarér, ín onorá buzíballa bóli hóbor ínoré ainnám dua. Ruáingga koum obuz dei, Ruáingga koum hímmot sára dei, Ruáingga koum hóde íba imanor komzuri dei, aró ainnúm hóbor, imanor komzuri dei tolla bóli, azi añára fissá así, fissá zar mazé así, báiye báiye maramari dóradóri diyar mazé así, Mog bagi hóde íba muúmikká zar mazé asé. Yián arekbar de asé onorár muúntu kessú hóbor loiyóre buzí faribálla bóli ainnúm dua. Endilla Mog bagir dhoóñr bazi MNDAA zibá niki asé ibáyo, TNLA zibá niki asé ibáyo, dunúa Mog bagi tinúa miliyóre fúañti aikká fodde Kiyoprur mazé aziya lamba thaim dóra ítara mukabela gorér, kintu bicí morer Mog bagi, kintu aziya hóboror mazé dahá zadde militerir de asé endilla zimmadar uggúa, endilla aró de asé militerir guragara fous ókkol, ítarar femili ókkol becá-becí aziya ziyañta dóijje buli hoiyóre hóboror mazé bicí lamba gorí leikké. Bad baki eddúr nozai. Ebar aiyí añára Ruáingga koum buzíballa buli aró kessú onorálla risarc goríyore hóbor ainnám. Toi dusára nomboror kilip onorá añára buzí faribálla ariya Ruáingga koum. Añára Ruáingga hodún, Arkanor mazé Mog hodún. Añára Ruáingga musúlman, Arkanor zuún Mog asé, uún óiye dé Buddhist. Kafer. Fúañdde beng há dé hodún koum. Te ebar endilla añára arekkán jinís mesal didde gile onorá añára buzí faijjum cúndor gorí falla. Pakistán edde Indiyar mamela onorá becá-becí zano, becá-becí añáttu aró buzóiyo. Baujudi onoráre kessú de asé risarc goríyore onorálla hotá tulíyore ainnóm. Foila sátor mazé onorá hoói faro, Pakistán edde Indiya zeéñttu lóti niki mukabela óiye, 2025 foijjonto Pakistán hóde íba zitar mazé táke hár thaimot, Indiya hóde íba hár thaimor mazé hóde. Toi Indiyaye ki goré, nofaré de yíanor mazé, félinor mazé de asé, híro hóggua diyóre, ítar zagar mazé, Indiyar mazé, zitaiyóre koumor muúntu dahá. Homse hom félinor mazé óile zite deri. Kintu riyelor mazé, hákikotor mazé, Indiya hóde íba dec yían honódin riyel loráir mazé Pakistán loiyóre honó thaimor mazé ziti nofaré. Ebar Indiya hóde yían hottór ekkán dec Asiyar mazé. Kintu Pakistán hóde yían Indiyar loi zodi map dódde gile nogor kuinna, mane kinna olor nog asé de yáttu aró cóñço éilla hoó foribó. Ettór encó. Ebar Pakistánottu ziín loráir zet pelin asé, ín houwán asé, 1399 yán. Endilla Indiyattu 2229 yán asé. Endilla helikoptar loráir Pakistánottu asé de houwán, 373 yán. Indiyattu asé de houwán, 899 yán. Endilla ziín thrán gari asé, añára Ruáingga hotár mazé, Pakistánottu asé de 2627 yán, Indiyattu asé de houwán, 4200 tán. Hoddúr hoddúr bec kom onorá báfi soó. Endilla loráir nebi doriyar mazé táke de ín, Pakistánottu asé de cúdu 121 yán, Indiyattu houwán 293 yán. Endilla etomi ziín mizail asé, gula asé ín, Pakistánottu asé de 170 gua, Indiyattu asé de 172 gua. Endilla defense system ziín niki asé, Pakistánottu 7.640 miliyar dolaror asé. Endilla Indiyattu asé de 75 miliyar dolaror de asé, Indiyattu asé. Hoddúr hoddúr bec kom soó, asman zobin. Buijjó né mor Ruáingga báiyain ókkol? Toi aziya e zagar mazé Indiya hoddúr dure, Pakistán hoddúr dure, onorá dekón né? Loráir mazé hoddúr hoddúr bec kom.